Pinapalabas. Babaan ti tulong da pipito, kanti agtutubong agnagan iti lagrimas. Napamati dalulita ni Don Esteban, asaan apudno ti atap daytoy, amakikam kamalala ni Lolita. Itimot pa nagpampanunot nila kay Josep. Naipalagit kenkwana tinabayagan akut kupikupan na apalimed, may papan iti naikali a kinabaknang iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Inkadeng na nga ipudno dayta kini Don Esteban. Nasdaw ti baknang idinapan ni Josep iti Villa nga iso ti Gagara na. Nang runa lang aruden, idi saritaan daytoy iti may papan iti gameng. Imbaga pa'y tilakay nga adda idi na italag amapakenkwana ngem napukaw. Ket adda iti day di ama ni Esteban ti orihinal a kopya. Inkadeng addagos ni Don Esteban ti panagawid na ija Espanya, tapno sa pulen na ti mapa. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Napaanan ni Senyor Esteban, Senyor Alfonso? Si, Benito. Ala, mapantamatan. Ang naman niya di kinuna ni amigo Esteban na numero 1 na Gagara na ija Espanya. Gaman ka din agpaiso? Ha? Ay, jak amo, Senyor. Jak unay na into na ran tinagsaritaan da itilakay aman nalon ang nagkaunay ija Hacienda Gabriel. Kasta. Adan sakit di sekreto ti amom, Benito. At dalakit di, Senyor Alfonso. Bueno, mapantan. Urayan ta na sumangpet ni amigo Esteban. Namnaman ni siya na ibaganan tunuan niya na talaga ti ginagara ni iso ija Espanya. Sapay kumatag subli adagos ni Esteban. Tano saan? Ang mga numakigtot to ang makakita kanyak. Sigurado ang madlawton ti sikog ko manang Pedrita. Sikamat ngamin. Ape ade mo pa'y laimbaga. Nasaysaya at kumamatlaang no namuan na sakbay ang nagbiyahe. Pinanunot ko matanday ta. Ngam, nagamakak. Ang mga negatibo ti panagawat na. Kat isupay ti di pakatuluyan ti inkadeng nan a panagbakasyon na. Sabagay. Manang Pedrita, kung naididagi ti gagayem ko, asyak ti kagasatan kada kami nga agkakasadaran. Baknang, kan nataar ngamin ni Esteban. Talagamat, senyorita. Kasta ti pangipagarupan ti amin na makamamukan ka. Ngam, di dalaan mo. Miserable ti biyag ko, manang Pedrita. Agbali tumatlaang ni Senyor Esteban. Uray kitam. Sapay lakuma. Sapay lakuma takasta nga agpaiso. Ay, namnama, diyan ka rin ni Senyor Pedrita. Anyaman tiin karina kan ka. Ado mo tiin karina na di na pa'y tinungpal saan aya? Ay, urayan ta Anya nga ro tiin karina kan ka. Nabalor ka no apasarabo. Anya? Wen, isang putan na tanto ka no itinabalor a regalo. Iso asayaan tati agtrabaho. Kasta timbagana. Kunam kat madandanaga na. Oh, anyat pagdandanaga maya. Di pa'y laimbaga ni Senyorita Lolita nga aginawan. Kat siyempre, no maibayag ni Senyor ija Espanya, madlaw ton ti sikog na inton sumangpag. Anyan tulangan ti sawan di asawa na no masikog ang makita na. Wen anya? Ti pagamkak. Amangan no dinto akon ni Senyor Esteban nga iso ti ama ti sikog na. Ay, daytan ti dakes. Talaga. Babalawak ni Senyorita. Adumot nga mindag iti pagkurkurangan na. Ay, kasano nga tadaytan? Talaga ka di masikugay? Kastamot ti kunada. Tapno masigurado tayo, ibaga mama pa nagpakita iti doktor. Imbagak daytan. Nasayat. Urayek laang no kaano ti ibaga na nga ipapanmi. Madinghag paiso Apay adi na ing kagumaan nga imbaga kini Senyor Esteban, sakbay ang nagbiyahe.
Kasla makit-kitak mananti panangkabil ni Senyor Esteban kenkwana inton sumangpet. Imbag no kabilon na laeng, no dinantukat mapatayan. Ay sos, delikado talaga bakit? Delikado ti sikog na no kabilan pa'y laeng ni Senyor. Italaalo katak tilakasa nga ayan dagiti iduldulin ko a rekwerdo. Manipod ka dagiti dadakkel ko. Makitak manantid a medalyon. Insagot ni mamang idinagkalay sa kami kan ni Esteban dagitoy. Pasadya pa'y tinangikabilan na. Kahita ana aramid babaan tinaliha akayo. Dua kano ti kayat na nga agbalin nga anak mi. Dua kano laeng. Tapno isuda ti pakaipaayan day ti agparis a medalyon. Rumbang ko maasuot mi kan Esteban dagitoy. Ngam kinunan Esteban at ti kayat ni mamang ti masurot. Pudno nga agpaay kada kami kan ni Esteban dagitoy a medalyon. Ngam inton adda anak mi, kat adda adanton iti husto nga edad, isagot mi kadakwada dagitoy. Ngam, kayat ni Esteban a nakadulin akastoy, tapno nakasigurado. Daytoy matnapuskol nga ulas ti insagot day di papang. Kayat na aday ito'y ti aramatan mi ka ni Esteban, iti umuna arabi ini kas agasawa. Daytoy kanu nga ulas ti saksi iti kinasagrado ti kalay sami. Ngam, saan nga immanamong ni Esteban? Ti insagot dagiti dadakkel na akapadpada daytoy nga ulas, ti kayat na nga usarin mi. Kat aging kayta, isupay lang ti ulas mi. Salimot matak dagito'y arigalo dagiti dadakkel ko. Isu nga idulin ko latta dito'y matulbakan alakasa. Idulin ko matlaang ti tulbak ti kandado. Matungpal tumot lang ti kayat dapapangkan mamang para kadagiti agbalin nga anak mi kan ni Esteban. Dua ti kayat ni mamang. Narigat kanu ti ado nga anak, ta narigat ti agpadakkal. Ngam para kanyak, saan asyak ti mangikadang? Makaamunton ni Esteban. Buenos dias, Edita. Ha? Senyor Alfonso. Adda kayo gayam? Si, Edita. Kumusta ni Sika? Kastoy, naragsakak lata, oray single pay lang agpapanita. Single? Makiasawang aminan ni Sika. Awan magtimayat ang mga sawa kanyak, senyor. Nagunod na kung dayto eh. Isula ko man timangikalay sa kanya. Kaya't ka nasawagan. Hanggang di na kon panuspusan tinobya ni siya. Iswa, perdonami, mi amor. Sana matakderan ni siya, tinapasamak itinagbaitan ni Sika, ken siya. Kuha, mababainak ket di senyor. No panunutan, awan sungsung bata mon kanya. Tainted ko tibagikan ka nga adda bayad na. Nagbayad ka, senyor. Sa bagay, ang bueno, saan nga ruda na dahi tadi pagsaritaan ta. Lakuan ni Sika ni siyak iti 2 botelya na vino. Amo muna niya na klase iti paborito ni siyak. Wan, senyor,
Mabiit lang tayo sa gana. Agpaitulod ka nga rod ka ni Benito, senyorita. Tilugan lang ng tiusaran niyo. Wen manang Pedrita. Apay no sumurot kan. Agdiretso kayon ton ka ni Mang Benito ijay merkado. Taggatang kayo kadagiti abasto tayo diti Villa. Maibayag ka kadi ijaayan ni Senyor Augusta? Agmalamak-laeng. Sukunan nakto ni Mang Benito inton malam. Sige nga rod. Ato iti kwarta. Makaamukan manang Pedrita, ha? Amo magtanuan niya dagiti kasapulan tayo. Sige. Mababain kami kan. Apay. Wen ata manipod na sibot ni Senyor Esteban na nagpa-Espanya. Kat bali bumalay kami matan dito'y Villa. Dito yan ti panganan mi, kaskada, aminan. Di mo pampanunutan day tamanang. Tanawan kayo. Diyak matamo na anya ti kasasaad ko dito eh. Naimbagla ko man mabalin mo't ni mamang ko ti umaylaangan agnaot ti Villa. Ang ama, saan mo ta mabalin? Tadamot bukod mi apagtaangan apundarda iti day di papangko. Siyempre, di na mapanawan. Wan matkit di Siyak ti rumbang nagkid daw iti pasensya kada kayo nga agasawa. Siyak ti makaut-utang kada kayo iti naimbag anakang. Tumog kayo amin, kakapurukan. Pagsayatan tayo dagito nga ibagak kada kayo. Sige, ama ko. Dumdumungag kami. Sakbaya nagluwas ni Senyor Esteban ang nagpa-Espanya. Ado ti imbilin na kaniyak. Di ko malaglagi dawon no apay asyak ti kinasarita na. Di lang amin ammo. Bali siyak itati binilin na direkta kumita iti kasapulan tayo ngagtatalon. Kat maragsak anak iti imbaga na data. Ay barang ano itagnan tumatlati kit dawan tayo asistima. Ti panagbingay iti apit. Data. Data ti kalikaguman ni nga pubaran na, mausit. Talaga, kasta ti aramida kakapurukan. Kat di kayo madanagan, tanarik na ti kumpiyansa ti amo tayo kanyak. Hindi yun naman na ma-aprobaran adagos, ti dawatan tayo. Ininutan tayo apalok na ngayon, ti nakim na kada tayo. Ininutan tayo nga alaan, ti kumpiyansa na kada tayo, ngagtaltalon. Tatno, itadnan tumot ti kasapulan tayo. Ay, sa balimot namin ti estilo, dagiti nagkauna ataltal ka ni Don Esteban dito'y away. Isa nagbali na uyong kada tayo. Wira dulis binaos, kakabsat, kakalugaran. Ang kaduan ngamin kadagiti nagbali na katalak na, kat nakarit na deti kinaagom. At nga isuda ti makado. Kat madi dakas, kakapurukan. Awan kumatagbalin nga agom kada tayo, tagpapada tayo amin. Deta ti gunam-gunam ko kada kayo. Dakes ti pa nagkukumpara iti kasasadi ti biyag. Kasayatan ti pa nagagawa tayo. Adi ti kitkitaan ti aday ti karuba tayo. Kaya tayo mapada kada tayo. Nga oray di tayo kabualan. No, apalan tayo ti karuba tayo. Umagawa tayo ngagtrabaho. Tapno mapada tayo matikas iti adakin kwa na. Saan nga apal? Tapno saan adakas ti tungpal na? Madi, ti kasta. Malala, sa pa kumatadagi dyan ng bagak, di umalipatan. Ay, lakaya kon. Sumagmamanulagon dawayan ti panagbiag ko di tayo rabaw ti daga. Dagitan to kumati, pakalaglagi panyo kanyak. Ito, nawana ko na makita yaw, kakabsat. Awanan ti sapulan talakay. Napintas ti kastuyen a kasasaad tayo kadagiti agad-adal iti kadisera nga anak ta. Kontento kan iti kastoy, Pedrita? Katuan, apay, saan ka pa'y akontento? Saan? Hoy, Benito, awanin ti rumbang asapulam. Kumaano di adal ka, taiso.
Agsapul ka itinanamay kan aglaplapusanan a kasapulan. Ammo bakay. Awan ti aasinsuan ti tao adi agtarigagay iti ado. Mayatak iti dayta. Ngam kita umot Tagpatingga kala iti kabailam. Adi ta umasinso takasta ka. Kontento kalatan iti adda. Uwan ata iso ti kabailam ta. Ay isa nakasta kanyak. Kayat ko ti bumaknang. Kas kini Don Esteban nga amo ta. Kayat ko ti agbalin nga amo. Anya? Yawan mon Benito. Malablab samon ti tuktok mo, iti panagar-arapaap mo. Oy, sana dakas ti agarapaap, Pedrita. Tati arapaap, ti bangitayok iti tao, tapno agbalige. Ay, awan, jak maaawatanin ti ibagbagam. Ngala, saan ta napagsaritaan pa itinuan niya laditan? Asikaswam ka ti panagmanehom, tamangan no madisgrasya ta. Kumusta ni Don Esteban, manang Pedrita? Simmangpet ka din? Mabayag pa sumangpet dayjay. Kasta? Maikawa. Iso nga minti kang runaan a customer ko no umay dito'y ili. Nalaing nga uminom ni senyor, ngam templado. Numalabsan naman, sagpaminsan laday ta. Ngam grabe mat. Saan ang makaawin? Katno awanak, jakla among. Anya? Mat. No awanak lang ata dito'y amang kitkita kenkwana. Amangan no addamang loko kenkwana. Apay ngamin? Di na nga rod amo tilubong nan numabarta. Sa bagay talaga akasta. Nabartag nga rod. May mayat no kanayon na akadwa ni Mang Benito. Tapno addamang yawid kenkwana. Saan mat amabalinti kasta Anya langan ti matrabaho ni Benito no nakaipos akanayon iti amo me. Matkit di ama ng Pedrita. Ne, saan akong ngagbayag. Amangan no agur-urayan ni Benito iji lugan mi nga agawid iji Hacienda Gabriel. Sige, ituloy mo ti makitsenda. Agpasyarak to iji ayan nyo manang Pedrita. Napintas ijay. Kano, addan to gundaway ang makadano nak ijay. Nagbayag kan aya. Kino na magumatang kalatrikado ngam nakabaybayag ka. Nakitak namin ni Edita. Dayjay. Kurt, naging nistorya kayo manan iti nakabaybayag? Saan mat? Anya pa'y laturayan ta. Nagbati ka dito, itada pa'y gayam gatangag. Si kamot gayam ti mangibayag. Kunaklano agawid tan. Gumatang aklang iti arak ko. Awan ni Senyor Esteban na pakiinumak iti arak no iti malam. Iso akapilitan na gumatangak ita. Kasapulan pa'y laday ta aya? Unmut kasapulan ti bagi ti arak bakay. Naan, ikanak man iti igatang kao. Anya? No arak ti gatangam, di ka dumawat kanyak. Di ka man, Pedrita. Amok adakkel man inti nakupit mo iti inted ni Lolita pakitsindam. Anya? Alan ibingayan nak iti nakupit mo. Nita. Sige ka. Ibagakin ni Lolita kupitam no di nakikan. Para arak lang, Mike. Makapasuron ka, Benito. Ingka nga rudan, katnay. Aldawan. Mangted kamot lagayam. Nagadupay lang artem. Oray ni Mama. Babalawan na ti Jack pa na ibagakan ni Esteban nga aginawakwan. Sakbay anak pa Espanya. Kas ka ni Manang Pedrita. Amkan mat ni Mamang nga amangan no dinton aklonen ti asawak. Nga iso ti ama daytoy. Basol ko. Angam, sapay kumata saan to akas ta ti mapasamak. Aglutluto nga tan ni Mamang iti pangaldawan. Mapanak iti kusina tatulungan.
Ado pa'y ti kayat ko apagin nistoryaan ni ka ni mamang. Gundaway ko ita ti masansan apa nagpasyar ko dito iti makkalak abalay. Taawan ni Esteban. Makalangan ko akanayon ni mamang. Sige. Ibusin nyo dagita inted ko akanan nyo, da kayo akabalyo. Agpalukmag kayo iti husto, tapno sa anak ang mababalaw iti amo. Si Kalauna istalyon. Jak kayat nga addan to makunan ni Senyor Esteban inton sumangpait. Jak kayat nga ibaganan to abinaybayan kayo. Sige, mangan kayo amangan. Benito, agawaam di tatay tasukunan ni Senyorita. Maluman. Umyan ijayan. Anya nga umyan? Masigurado nga umyan ijayan. Imbaga na itay bigat asukunak no dawayak. Mabalin mat nga orayin ton bigatan, no ado ti aramaidak. Iso nga umyan ijayan. Anya tigasat nga gururay iti agbalin nga anak da Lolita ken Don Esteban. Gagayem, diyo liwayan na dinggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Rebutaso. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon.